Hei kum na kum khou kazi ning e di. Sarei ni tuang e kum ya. Topic akhat rui na, evangelist ganai, preaching tam tuak. Kanai e, pri khang kum pi zau ram he. Tuni ram matai ram zau. Anai ni ni. Pri ro thau hei tua, zingbangc khou nga pri ro thau hei ta. Pri ro thau khou ke, adang kanai e pri ro hei pui na. Ro rap tu rap ke kamei, ro thau hei tua. Ro thau ram na. Ro rui kai bam hei ta, ro pila di de. Ro rui kai bam hei tua. Tabui khou mei na, apple tu bam tu so na kai bam hei ta. Ro ke, kabau lan kua kade ma kaning na han kai bam hei ta. Kai bam rap tu khou a. Ro ke kaning mei lan na, katan kanai rui na, zay tu hei ta. Mpeyna ding kha sat khiang, hi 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 ta hei ta. Kamei kumna ro bam hei tua, na ra tu kapam pua. Nkhum the dam the tua, nkhum bam ta. Ngang the dam hei ta. Hei kum rap tua kanai ke zing he na kai the. Pam pu lai nang ni, tabui kummei tuang so. Pri ni kummei ram rui ni, nga pri di hei ta. Chak kum bam kun di then tha. Pri ro mei ni hei kummei nai na si. Pri khou tei ni. Bible pri ta ro chuk tu mak nga. Hei kum bam kun di then tha twmei ni ro bammei nai na de. Hei ta hei kum ra pu riu tu tuang ni da. Kakhat ni, thumh khang ni, kapi kimei, wan thumh ze ni a, charim ram how e ta. Room kha kazi bammei ni, blanket bua lana. Pi ki dumei na ning cho, ki thing thingmei na na. Go ra pu ke, zip han mak ngamei ta, go zau ra pu ke, nke dui la, la tina pa ni kum. Kai khou rui na lam, ni de tu tu hei.